Phaikhe khapani tate bukhuk chong, tini to kwrwng kwrwng koktwmani bisingo belai khe khairoksusu koktwmano sawi tini ni kok kholobano je Tiprasarokni je talikhao tabuk phano je jwngjal bersonjak, bile, mane tamo sasinai lablai lablai wngwi tongkho, aboni haino hai mangpili phunugo wano Tiprasa hwnwi ma samani karon hwnkha hwnkhe tabukle sabole tong siba, je twisani twino nwngwi ma tongmani, sabole tongkho, o Dubitla hachalni twi ma nwngmani, ma tukumani, je jagao twi no nok brum brum sogwi rwna bagwi sorkarni koti koti takani project wngwi tongmani, nok omswk nok rwkha, omswk nok rwkha hinwi sajakmani, bebakno yang Agartala wngya khe town jaga mang mano. O kamini lukurok wngkha sabo se nai sina kha. O borokni jwngjalo sabo se buji sinai. Hamya wngwi bo borokno hamya wngo, hamya ma nwngwi bo ma chai bo borokno ma chaya wngo, dugan hachal, kami hachal, o khuima jora ma chaya wngnai bo borokno, time o ma chaya wngnai bo borokno, borok kidney hamya wngnai bo borokno, bwsak ko pilolom wngwi kidney hamya wngwi thwinai bo borokno, aphuru khe mwtai hamya bumung rwinai jwngjalo thwinai bo borokno, bithi ma chaya wngwi thwinai bo borokno, twi ma nwngya, current maya, kerosene maya wngwi nai ma poriya wngnai bo borokno hwnkha khe tamo dos khaikha o Tripura hani bolong bwkhago tongnai Tiprasarok. Tamo wngwi bolong wngwi tongkha abo se kok. Tripura ha jodi Bharat haktorni jottoni sai rajyo chikon hwnjago hwnkhe, o chikon sasa rajyoni ba twma birman wngwi nai borokno develop khlaijak ya wngwi tongkha. O khlaijak ya wngmani uklogo karon tamo? Borok munuisono hamjago hwnkha khe borokni development khaina bagwi sorkar hwnkhe tamungwi basijak, tamungwi seplejak o Tiprasarok borokni manthai. Aboni utor kok phirokmung kebni tora tong. Tiprasani bagwi hinwi bo montri tongo, yang kami hamkrai khainani hinwi bo haino, ar tamo urban development, rural development hinwi kwbangma project, kwbangma rang, staff rokni beton mangse lakh lakh koti koti wngo. O je nangma jaga tangwi sogwi ya wngkha. Tamungwi tabuk bo bolongni gong bai warjagwi thwina nangwi tong, mayung bai kaphikjagwi thwina nangwi tong. A bolong rokno tangwi sohor doli khai manya. Bolong bwlap bwlap wakhagwi lama khlai mano. Agi bolong borok romnani hwnwi phuru khe lama bolong bising bising khai mano. Aphuru tabuk nok huk tangwi rwna khe tamwi maya wngnai. Tamo dus khlai khe o hani bwsangwi Tiprasarok aboni soi soi mangpili kaisa nai nai baidi, chini khapangni takhuk bukhuk chong borokni tamo dus, sorkarni borok nai tong khe borokbo naidi, borokni tamo dus. Nok huk tangwi chawi tongnani norok hai khe muchungo. Nwng hai kheno voter bobo khoroksa. Bini vote bai, nini vote bai no Tripura hao je 33% Tiprasa tong khe ba aswk, je jodi 37 lokho Tiprasa ba Bharat, Tripura ni bwsa tongo khe borok bo tongwi no aswk khe. Borok khe tamo dos khaikha je karone Dubitlani twi tabuk bo nwngwi ma tongo. Je karone tabuk bo current kwrwi bolongo thangwi nai chibuk sindrai bai sukjagwi warjagwi kwthang tongna nangwi tong. Khwnai nai baidi o bwkha yok sajak kaisa Tiprasarokni kothoma kaisa sokpaikha chini koktwmani mangpili bo. Tiprasarokni kwpal tabukbo swlaijakya kho, abo haino kaisa koktwma kasai phaikha kwrak salo. Jolaibari blockni bising khopjaknai Kuaiphang ADC village o 70 nukhungni simi 80 nukhung hai Tiprasarok tongo amchaio. Joto lukurok twisa ganani kaisa hakor bisingni twino nwnglai ma tonglaijao. A twini bisingo kwbangma hamya manwi bacteria tongma bai sak hamyabo kwlaio. Haiphano twi kwrwini bagwi a twino nwngwi ma tonglaijao Tiprasarok. Chongbari wngwi kwplai wngwi haphango achukha BJP IPFT, phiyaba haphang phaiya swkango kok rwlangmani tongo, nwngjaknai twini sep sap rwnani tei Tiprasa amchaio mungsa jwngjal tongglak hwnwi. Phiyaba tabuk phano kebo phaiwi naiphainai kwrwi tei naina phainairokbo kok simi rwi kwlango, phiyaba samungni samung mungsa khlai kwlangya hwnwi kha dujak lukurok. Tamo mang nini? Dharmapati. Parani mang? Hornapara. Ha? Hornapara. Oi, bo block kalai, bo block under kalai? Jolaibari. Jolaibari. Tei nok je oroni bosok bosor romwi twi lwng tong? Oh, sura dili si mananga je, akhe khowai. Bosok bosor? Naga de. Mas 6 bosor, 7 bosor kakha da. 5-6 bosor, 5-6 bosor. Parago bosok, total bosok poribar tong, oroni twi lwng tongmani? Ni de, bago. 60-70 poribar tongkha. 60-70 poribar. Alai nok je, nokni je. Ya, his khok khoma nang phai chwng. Alai je, twi twrkhal to oro twi hable. Hable, ya bo khoma nang nai. Yung ya. Ang khe ba tei nwng thai. Tei oroni twi rok lwngwi kuno rog rogi sakrok hamya rok de. Ha, wng phele rogi wngo, are wngo. Nwng twi kaham mananai muchungo de? Twi kaham manna muchungya khe. Na pha se kolai. Je sai nai kha bole chwngbo. Neta rwng nai kha bole sai nai kha, neta bo sai nai kha. Bari motho sai nai kha, kom ha se ya bole. He ko nimne mano phle, ya phle. O je obo bai nini para bwswk chal? O chal. Chal ma se. Kasalma. Chal khe hai khoma no phle, ya phle. Tamo hanai je lekha poranai ba chwrai chwrai guru sabo joto rwna twi lwngo. O, mano phle. Mane sara aro kuno kwrwi. Para tamo hanai supply ba tanki aro jisa kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Kwrwi. Jari khe khoma no phle. Nwng tabo tamo nai? Hat manani he twi rok horok sak sak ebo kono maya tanya kani he. Bijak phle twi rok tma rok bijak phle. Maya khe tma khe he ki man nai. Watwi somoi bo ni lwng watwi? Ma nung nai. Watwi ya so khoma nung nai. Watwi ni twi. Watwi ni twi ma nung. Ma nung watwi ni twi ma nung nai. Ma gor muklai. Are phle. Nini mung tama? Ani mung tama. Khapangni dakte bukhuk chong, obo hai dukho dosarokno rujuwi horwi bwswk se borok thwikha, bwswk se derakha, bwswk se kwmakha, bwswk se cherai thwikha, abo hai rokno to hisab khai kul se kwrwikha. Obo hai jwngjal rokno buphuru yakakno, o sal rokno jephuru manya sak jora twi khakchangma man glak, kwbangma nukjak sijak lukurok, chawi ok laiya, tongwi totra laiya, tongwi tongthokya wngwi tongnai lukurok, tumungno bwkha yogwi tongo hwnkha khe, je borok barja manjak rok bo keha sisai phaibai sinang situng, borokni bagwi uansuknang situng, tai borokni hamkraino deshni hamkrai aphuru yasak wngwi man glak khapang srai srai.